Peb sawv daws yuav mus thauj kab xyoob pub pem roob Tav Nqav na. Peb kuj tuaj li tsib leeg thiab. Tuaj mus thauj kab xyoob pub pem roob Tav Nqav na hnub no. Tseem tab tom mus no xwb, txog lawm daim teb ntoo yas no na. Hnub no mas tshav kub heev li lauj, hnub no ntshe yuav sab heev li lauj. Peb sawv daws mus na, mus seb ho deb mus li cas, lawv tias roob Tav Nqav mas deb heev tab sis tsis tau tuaj dua. Tuaj mas no xwb, sim mus seb ho deb mus li cas na. No ces nqis hav no na, nce nto ces ho nqis hav rau sab nraum no lawm. Tsis paub hais, tej no mas hav zoov loj kawg nkaus tej no. Hav zoov loj kawg nkaus tej no na. Hav zoov loj ntsuab xiab xwb, thaj mab xaj zoo nkauj tiag tiag na. Tej hav zoov zoo nkauj kawg nkaus tej hav zoov no. Peb yuav so tim ntug dej no hauv dej ib pliag peb mam li mus na. Qhov sab dhau heev thiab peb so tim hauv dej tso peb mam mus. Tus dej no los pub pem kaum hav no los mas ntws ntshiab si ho qab kawg nkaus li no. Peb sawv daws mus hauv dej ua ke saib puas qab na. Ntxim qab kawg nkaus li tus dej no. Tab tom tho kab lawm, tho kab tas zog thiab. Tsob xyoob yog tus no na, tsob xyoob na. Tus no rau pub saud lawm siab kawg nkaus li ub. Tho tas zog na. Xyoob mas loj li loj thiab xyoob. Liab taw, taw do. Tho thiab puas muaj kab xyoob. Tsis pom peb os. Tsis pom kab thiab no. Yog muaj qhov tej tso. Tsis pom, saib saum toj yog puas pom li. Tsis pom li. Tsis muaj. Wb nqis puag tim kab ntxhab tim los, nce puag hauv qhov ntxhab hauv no los thiab. Nce los txog no ces los saib no ho los tho no seb puas muaj kab na. Kab xyoob mas ub neeg tho heev dhau lawm thiab ntshe tsis muaj li lawm lauj. Yus xav tias ntshe yuav tuaj deb tshaj, lawv tseem tuaj deb tshaj yus thiab ces ntshe tsis muaj li thiab na. Ces saib mus seb ho puas muaj kab xyoob li cas na. Muaj ob peb tug kab nyob nram no thiab na, mus saib seb ho luaj li cas thiab. No kab xyoob tseem tab tom muab, muaj ob peb tug thiab. Nkaus tsis muaj ntau kiag li na, kab xyoob tsis tau nqis los ces nkaus tsis tau muaj. Cia sim tho mus saib puas muaj. Nyob rau pem yav ntsis tag na. Nyob pem no tag mus saib kom ze thiaj li pom kab na. Ua kab xyoob os, ntim dawb vog no thiab. Too tas zog na. Npaj muab rau kab xyoob no coj los mus cia rau hauv lub raj no na. Cia hauv lub raj puag ta no. Kab xyoob tsis tau nqis, yog kab xyoob nqis mas tho hauv paus xwb ces yeej muaj, tab sis kab xyoob tsis tau nqis ces nyob puag saum ntsis no. Tho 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 pom peb tug, tho tho pom peb tug xwb na. Tseem tab tom lauj xyoob os, tho saib seb puas muaj kab nyob rau pem toj no na. Tho saib seb puas muaj kab nyob rau yav pem toj thiab. Tseem muaj, tseem muaj los, tseem muaj thiab na pem no. Tho tau zoo mas saib. Muaj ob peb tug, ob peb tug. Muaj kab xyoob muab nyuaj kawg nkaus li, tsis yooj yim kiag muab kab xyoob. Muab tsis yooj yim kiag kab xyoob no. Muab nyuaj kawg nkaus li, muab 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 sab tag mas nyuam qhuav laib ib lus xwb. Tsis pom, pom peb tug thiab. Pom peb tug nyob no thiab. kawg nkaus rau lub no lauj. Cov pem toj pem tsis muaj, xyov muaj li tsis paub thiab. Ntsia mas ntxim li yuav tag lub no tsis tho pem toj seb puas yuav muaj li cas na. Tag no lauj, tsis muaj los. Mus pem toj pem seb puas muaj na. No muaj coob tas siab thiab na, nce tuaj pem no tuaj txiav no kuj muaj coob tas siab thiab. Tab sis tsis tshua loj, thaum no nws tseem tsis tau rog, tseem me aiv, tseem me aiv tsis tau loj tsis tau rog no. Nyob yav ntsis pub pem no, nws tsis nyob rau yav paus, me aiv dhau lawm. Yog loj mas thiaj nyob rau yav paus. Me aiv no ces nyob pub saum ntsis no xwb, pub saum ntsis no xwb na. Me nti huv. Cov wb txiav no tag cov yuav mus rau sab puag tim no. Wb mam li pais yos rau sab pub pem ub pem seb ho puas muaj. Sab pub tom kwj ha no kuj los tho, cov no kuj muaj coob thiab na. Wb taug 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 pub nram ub nrad los txog rau pem no ces ho nyob coob rau pem no, nyob dawb vog pawg lug no thiab xwb. Tseem muab kab tas zog, ib tug loj loj tawm nram qab lauj. Ob tug nkaus, ib tug nram hav thiab. Kab ces nyob nplawg ntia no yog muaj na. Yog muaj kab ces kab nyob nplawg ntia li no xwb. Kab coob tas siab nrho li na. Tas no os. Tho pem no saib seb puas muaj thiab na. Mus pem no seb ho puas pom kab thiab. Ntau ntau sib txim qe na no. No koj tag thiab los? Nyob rau nram no, coob tas siab nrho na. Coob tas siab nrho li, nti npawg ntiag xwb. Cov sawb yav no tag yuav mus tho yav pem toj no seb puas muaj na. Yog muaj ces tho tsuag mus pais yos lwm qhov seb ho puas muaj thiab, tuaj ib hnub no tho lawm tsawg kawg kiag thiab na. Yav puag ta nram hav no muab tag, yav pem toj no coob tas siab nrho thiab na. Nkawd dawb vog thiab xwb. Coob tas siab nrho xwb. Coob tas tas. Khaws tsis tshua kom tag mus yos qhov no. Neeg los neeg tuaj heev tas siab nrho thiab pem tej no. Txog qhov twg los pom neeg txiav txiav li txiav txiav li txiav li thiab na. Twb xav tias tuaj deb tshaj plaws kom neeg txhob tuaj no. Qhov tuaj deb mas twb cuab lub tuaj deb kom lawv txhob tuaj mas lawv haj yam tuaj thiab. Yim cuab deb ces lawv yim cuab deb yam yus thiab na, ces sib tw cuab deb xwb ces thiaj li ua sib tw tho thiab xwb. Pem toj ko ntshe tsis muaj as. Muaj peb tug lawm thiab yog. Ub, coob tas siab na. Nkag thiab xwb. Coob kawg kiag thiab, nkag rau nram no thiab lauj. Cov tas qhov no ces yuav mus lwm qhov na, mus lwm qhov tso, mus tho saib lwm qhov thiab. Tam sim no wb mus tho no, wb mus tho no. Tus no mas muaj xwb xwb tus no. Ntsia tus xyoob ces yeej paub muaj xwb xwb na tus xyoob no. Tho puag nram no tuaj. Tseem tab tom tho tho. Tseem tho tas zog saib seb puas muaj kab na. Tus no mas ntxim muaj xwb na. Tej nyob rau yav pem toj no yog. Puas muaj qhov? Nyob yav pem no. Tsis nyob ko. Yav no muaj xwb, yav no twb pom hauv xwb na. Ub, poob thav hauv lauj. Ne, muaj xwb na. Pem no ya lus tas siab nrho. Kab nkus twb dawb vog hauv no na, kab dawb vog ob peb tug, ob peb tug. Ob peb tug no nkag ntawd. Kuj ho los tho pem toj no seb puas muaj na. Yam no mas yeej paub tias muaj xwb xwb na yam no. Muaj kab xwb xwb na yam no. Cev raj rau yawg ntim kab rau na. Raj kab no. Tseem tab tom muab kab los ntim ua raj tas zog thiab. Puas muaj coob na? Tsis tshua coob thiab. Tsis tshua coob thiab. Tsuas yog muaj xwb yom. Tsuas muaj, yog yam tsis muaj xwb. Ho xiam zog tuaj deb dhau lawm thiab. Yav no ces coob tas siab nrho li. Nkag dawb vog mus rau pem ub tas thiab lauj, coob tas siab nrho li los. Nkag zom zaws hauv xwb. Cia wb muab kom tag cov no mam li tho mus rau yav pem no seb puas muaj li cas na. Yav pem no kuv xav tias tej zaum yeej yuav muaj thiab. Cia tho mus seb puas muaj no. Muaj kab tas zaj tas zog li. Coob kawg nkaus tab sis tsis tau rog heev na. Tsis tau rog heev, tseem tab tom pib rog xwb. Muaj ib co mas twb rog rog los. Ces wb tho tej no seb ho tau li cas xwb no. Tag tsis tau. Tsis tau tas, tsuas coob tas siab nrho. Wb tho tsuag tsuag no kom tas mam li mus tho lwm qhov no na. Coob kawg kiag no dawb vog xwb. Tho ib vog los coob mus nkaus ib vog, tho ib vog coob mus nkaus ib vog li na. Tho tsis paub tag, khaws ntev loo ntag. Khaws ntev loo thiab tag cov no. Coob tas siab thiab. Nws tsis sau los ua nyob ib yam ib yam kom yus yooj yooj yim rau yus yuav tho pom tsis khaws tsuag tsuag nyob coob coob rau qhov ub qhov no ces tau tho ib vog zuag qab qeeb. Tho yav no khaws tas los tseem tho pem toj khaws thiab na. Qeeb kawg nkaus li thiab. Tab sis mam mam ua na. Txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj rau tej yam no ces tau mam mam nrhiav mam ua na, thiaj li tau thiab. Coob tas zog thiab. Khaws mas khaws ntev loo thiab tas thiab. Coj los ntim rau hauv lub thawv no, rau lub raj xyoob no, twb tawm tuaj zaws ntawd thiab lauj. Yav pem toj no los yeej coob tas siab nrho thiab lauj. Coob npaum nkaus li yav nram hav thiab. Dawb vog thiab xwb, ib vog ntau npaum nkaus ib vog li no, coob kawg nkaus li. Tab mas kab tsis tau rog heev li no xwb na. Li no xwb ces yeej tau lawm thiab, kab ces tsuas loj li no thiab xwb na. Muab kiag cov kab no tsuag tsuag no, tso mam li mus lwm qhov thiab. Yog ib hnub no, yav no thiaj pom coob tshaj plaws xwb no, txhua yam ces muaj ob peb tug xwb no. Tam sim no los pom li no peb peb leeg na, tseem tab tom tho kab nram no thiab. Yav nram no nws muaj thiab na. Tib co kab loj loj xwb. Ntim ua raj no, tib co kab loj xwb, zoo nkauj xwb. Lawv paug loj loj xwb. Coob sab nram, lawv ntau tas siab nrho li. Twb yuav lawv ib ntaj. Tho heev thiab tsis tshua muaj kab thiab. Muaj peb tug xwb. Kab coob tas zog. Yog muaj kab thiab, neeg tuaj tho no laib coob heev na. Ces neeg tuaj tho thiab, kab los tsis tshua muaj thiab ces laib npaum no xwb. Muaj thiab. Tho no tas peb mus yos pem toj pem seb puas muaj na. Pem toj pub nram ub nram los txog pem no ces ho pom ib yav no na, yav no mas twb yuav kuj muaj thiab. Tho saib seb puas tau tso, yog tsis tau tso ces pom, yog tso ces tsis muaj na. Tsis pom li, tsis pom li tso. Tso na, qhov pawg lug xwb, muaj muaj qhov no ces nws tso tag lawm. Twb tso tag. Yav ntsis ne. Twb nyob yav ntsis ua. Saib puas muaj. Tej zaum nyob rau yav ntsis. Nyob yav ntsis lawm. Ib tug kab twb tuag no tej zaum nyob pem yav ntsis na, ib tug kab twb tuag no, tej zaum nyob rau pem yav ntsis. Mus tshawb yav ntsis los txiav seb puas muaj. Yav ntsis poob ko. Nyob pem yav ntsis ko, yav ntsis ko tshuav ntev heev tej zaum nyob pem ko lawm. Nyob yav ntsis na. Txiav kiag koj saib puas muaj xwb. Nyob yav pem ntsis pem no tag na, nyob yav pem ntsis no lawm. Nyob pem ntsis no tag lawm, pawg lug huv, nti nti huv na. Nyob yav ntsis thiab tsis nyob yav paus. Nyob yav paus tuaj mus ces nyob rau yav pub pem ntsis no thiab. Ib co kab loj zoo zoo nkauj xwb, muab raj los ntim no. Coob tas tas nyob pem ntsis no tag tib co zoo nkauj xwb. Dawb paug zoo nkauj xwb. Tib co loj loj zoo nkauj xwb lauj. Tseem muaj kab tas zog na. Cov kab xyoob mas coj mus txog coj mus kib qhuav qhuav noj mas qab tas siab nrho, cov kab xyoob no qab rog tshaj plaws li. Ho cov ntshai ces lawv tsis kam noj os, cov ntshai ces lawv ho tias lawv rhiab rhiab ces lawv tsis noj thiab. Tab sis uas peb cov tuaj tuaj tho ces tib co uas tsis ntshai ces tib co noj noj xwb. Tag twb yog koj txiav cov poob hauv no na. Tawm hauv tuaj rov qab ploj hauv. Tej tseem muaj ib co nyob saum ntsis ko thiab. Kuv tsis xav khob tsam poob hauv no. Tho, tho. Saib, muaj ib tug ntawd. Tej zaum nyob yav saum ntsis no coob. Nyob saum no coob. Phua saib kiag thiab puas muaj. Tseem nyob hauv no thiab na. Tag wb txiav ntsis, txiav ntsis no ntshe poob tas ib co lauj. Nyob hauv ne, nyob puag av no, poob hauv av no tag lauj. Ib co twb yuav poob tag na. Tshuav cov no peb tug no xwb. Qhuav qhuav ces tsis nyob siab hauv no no. Nws noj hauv paus tag tej nws tuaj saum ntsis no. Muab thau pem no mam txiav na. Mus yam pem ntsis no tsis muaj, ib lug thiab. Ib lug ces tsis muaj, tsis muaj. Tas ntawd, tas vog, ob vog ntawd. Pais nrhiav lawm qhov seb puas muaj. No tuaj txog pem no tab tom tho tsob no. Tab sis wb nyuaj, wb tho tus xyoob no, kab xyoob mas loj thiab rog tas tas tab sis mas nyob rau puag hauv plawv hauv ces ntshe nyuaj heev li lauj. Cov xyoob loj no thaiv tag ces nyuaj kawg nkaus li, wb tseem yuav khoob khuab seb yuav thau li cas los thiab lauj. Yog yuav nce mus tho mas yeej yog cov uas txawj txawj nce thiab nce tau thiab. Ho wb ces wb tsis txawj nce heev ces wb tsuas yog uas lauj tas zog seb puas laib los tho xwb. Lauj tas zog seb puas laib los tho. Lauj laib los tho ces mam li coj los tho qhov dav dav nram no xwb no na. Ces wb lauj seb puas laib. Coob mas coob tas siab nrho li no. Tus uas wb muab nyuaj nyuaj no, no laib yog ob vog xwb. Txiav laib ob vog no los rau thau ntej seb puas muaj, tab sis mas coob tas tas li, tawm zom zaws li no. Tawm zom zaws li thiab. Coob tas siab nrho. Cia kuv sim muab khaws ntim ua hauv lub ua raj xyoob kom tag thiaj li tsis tawm na. Ib leeg xwb ua nyuaj kawg li. Zoo no kab xyoob, kab xyoob ces zoo no na. Zoo no kab xyoob, dawb mos, qab tshaj plaws na. Coob tas siab nrho li, nqa raj los ntim no. Raj kab raj no na. Khaws kab ntim tso, mam li Thau dua yav nram hav na. Coob tas siab nrho thiab kab os. Nyob rau puag pem toj toj siab no mas kab coob tas siab nrho li no. Tuaj thau kab mas yeej nyuaj kawg li thiab tab sis mas lam xwb tsis muaj nyiaj siv ces lam tuaj xwb no. Tsis yog qhov yooj yim kawg nkaus thiab, ib qho nyuaj kawg nkaus li lam li lam lam li lam ces lam ua lam ua ces ua tau xwb na. Tej no chob kuj chob ho sab kuj sab nqhis dej kuj nqhis dej li na. Tsis yog qhov yooj yim kiag. Yog li kuv khaws tsuag tsuag li no xwb, ib leeg xwb ces ua me ntsis nyuaj ces kuv thaij no rau peb sawv daws saib xwb na. Tso ib ntsis yog tias lab yam saud no ces kuv mam li thaij ua rau peb saib dua thiab yom. Muab nyob tom plawv ces wb muab los tau kiag na. Tau kiag wb thau no mas coob tas siab nrho li na. Coob kawg kiag li, dawb vog no. Coob tas siab nrho li, tom ho muab nyuaj mus no thiab. Muab sab tag no. Coob tas zog. Thau tag qhov no pem tej zaum yuav coob heev thiab. No thau saib saib ho cas, saib puas muaj na. Tag nrho na. Raj no ces kuj muaj raws li qhov puag ta kuv thaij peb saib ntawd thiab xwb. Ces ib nyuag nqes no rau puag nram ub nrad mus thau nrad yog puas muaj li cas na. Hnub no peb kuj yog ib hnub no sab kawg nkaus li na. Maub cov hav kub hnyiab tom no los sab kawg nkaus li, ntxhov kuj ntxhov, zab sab xwb na. Kuj ho los muab tau pom ib tsob nyuag no, nyuag li kab noj noj thiab txog thiab puas muaj kab nyob no ne na. Ib tug ces tseem tab tom mus ntawm rau pub tom tsob tod lawm, mus thau pub tom tsob tod thiab. Ho wb ces wb thau tsob no saib ho puas muaj li cas thiab. Tsob no kuj muaj ob peb tug thiab, tus ntsuag kuj muaj ob peb tug thiab, tus xyoob no tseem tab tom muab no. Tseem tab tom muab kab lawm. Xyoob maib xas na, cov no tsis yog xyoob tuam tswm los cov no, ib co xyoob maib xas xwb. Rau qhov saum no ces nce toj nrad tuaj deb deb rau pem no ces tib co xyoob maib xas xwb tsis muaj xyoob tuam tswm lawm na. Thau lawm xyoob tuam tswm seb ho puas muaj. Saib seb ho puas muaj. Muaj ob peb niag me me. Muaj peb tug plaub tug me me no xwb, muaj tsawg tsawg lawm. Tsis paub saum no saib ho puas muaj xwb, ho nram no ces muaj tsawg tsawg no xwb. Ces thau mus saib saum seb ho puas muaj cas thiab. Zoo li tsob no muaj tsawg tsawg na, muaj tsawg tsawg ces wb npaj rau wb yuav mus thau lwm qhov thiab na. Mus yos phav no rau pub tom ub tod nqis rau puag nrad saib ho puas muaj li cas thiab. Hnub no peb kuj tuaj yos kab ib hnub no, thau lawm kab ob peb tug thiab xwb. Ces no lig lig na, twb yog uas 4 moos lawm ces peb yuav mus so rau tag kis mam li rov qab tuaj yos thau rau sab puag tim rov qab tid na. Tso hnub no peb mus so tso tag kis mam li tuaj dua. Peb los txog nram tsev no, peb los txog tag rau nram tsev no lawm. Tseem npaj muab kab coj los sib theej thiab. Yog no ces tshaib plab kawg nkaus li, cia li los ntse mov noj li, noj mov li thiab. Tso peb npaj hmo noj ces tag kis sawv ntxov noj tshais tag peb mam li qab mus thau kab rau puag tim rau qab tim no thiab. Saib ho puas muaj li cas thiab lauj. Hnub no mas nkaus tsis muaj kab kiag li hnub no. Ces tag kis mus saib ho puas muaj. Tag kis no peb sawv ntxov ntxov noj tshais tas peb tuaj mus na, rov qab mus thau kab dua puag tim ub tim thiab. Thau kab xyoob puag sab nraum ub nraud na. Tso peb sawv daws mus saib puas muaj kab hnub no. Nag hmo peb thau kab ib hnub tsis laib li, hnub no peb rov qab mus saib ho puas muaj na. Tag kis no peb tuaj tib ntxov noj tshais ntxov ntxov peb tuaj txog pem hav xyoob no. Tuaj txog rau pem hav xyoob no peb kuj tuaj thau kab pem no thiab. Tseem tab tom thau thau no, nkaus pom ob peb tug nyob hauv no thiab. Tab sis tsis coob heev, muaj ob peb tug thiab xwb. Cia sim thau seb ho puas laib li cas xwb. Hnub no, hnub no mas yog hnub uas thib ob na, nag hmo tuaj ib hnub ces laib me ntsis xwb. Hnub no kuj yog hnub thib ob thiab. Tsis paub tias xyov laib los tsis laib, cia sim thau mus seb ho puas laib li cas xwb na. Cia thau mus saum toj seb ho puas muaj na. Kab xyoob li zaum no na, muaj ob peb tug no thiab. Cia tho mus pem seb ho puas muaj li cas thiab, tseem tshuav ntau tas zog no rau puag pem na seb ho muaj npaum li cas thiab na. Hnub no peb tuaj thov kaj xyoob tsis yooj ywm kiag li, hnub no peb sawv daws tuaj thov kaj xyoob ces tsis yooj ywm kiag li thiab. Xa ua no qhov no ti nkaus rau puag pem ub pem no, yeej tsis muaj kab li los yog, muaj tsawg tsawg xwb ntag. Yog yog pom ib ob tug, yog yog pom ib ob tug xwb na. Cia tho mus seb puas laib li cas xwb lauj hnub no. Nag hmo peb twb tho ib hnub tab sis tsis muaj li ces hnub no peb tuaj tho seb puas muaj li cas xwb, yog tsis muaj ces ntshe peb yuav rov qab mus tsev na. Hnub no ntshe xyov puas tau kab li thiab. No kab coob tas siab lawm, tho tus pem toj mas kab coob tiag tiag ntim dawb vog xwb. Coob tas siab nrho, tej zaum nws sau los nyob rau yav no tag na. Coob tas zog, ntim dawb vog thiab. Khaws tas pawg no mas ntau heev thiab, tawm zaws nram ko ne. Nce zaws nram qab nrad ne. Coob tas zog, kab xyoob mas coob tas siab li. Tsuab tej teg dawb paug dawb paug los. Tsis khaws kab tas zog, coj mus kib no ntshe yuav qab heev thiab kab xyoob no. Kab xyoob coob tas siab li thiab. Mus ze tom, ntse noj kab xyoob xwb. Khaws twb yuav tas na. Khaws yuav tsuag tag ho mus tho pem toj thiab puas muaj thiab. Peb mus tho pem toj pem seb puas muaj na. Wb los tho tus no, kab mas coob tas siab nrho li thiab. Kab coob tas siab thiab. Nkag dawb vog hauv no, tib caum dawb paug, nkag txus ntshai tas siab nrho thiab. Cov wb muab cov kab no tso na, yuav pais pem toj pem thiab, rau qhov lig lig ces yuav pais tsuag tsuag na. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no los yog npaj no peb tuaj tho kab ces kuv tsuas coj peb sawv daws tuaj saib peb tho kab li no thiab xwb es lwm zaus los yog lwm lub sij hawm muaj sij hawm no ces kuv mam li coj peb sawv daws rov qab tuaj mus tho kab dua thiab los mus thaij dua lwm yam rau peb sawv daws tuaj saib dua thiab na. Es nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws nyob zoo.